Hari Guru adalah hari istimewa untuk menghargai jasa dan dedikasi para guru dalam mendidik generasi muda. Di Malaysia, Hari Guru disambut pada hari 16 Mei setiap tahun sebagai tanda penghormatan terhadap peranan guru dalam membentuk masa depan bangsa. Hari ini juga mengingatkan kita akan pentingnya menghargai pengorbanan guru yang tidak ternilai. Tidak membazirkan masa, marilah kita menonton interview terhadap guru-guru SMK Kepong. Sekarang, mari kita interview salah seorang guru fizik di sekolah ini. Let's go. Hai Cikgu Yusmadina. So, kita boleh tak kita orang nak interview Cikgu sekejap? Okay, so Cikgu ajar kelas apa dan subjek apa Cikgu ajar? Cikgu ajar kelas tingkatan 4, 4 D5, 4 nilam dengan 4 intan. Dan untuk tingkatan 5 alfa, 4 gamma. Okey. Subjek sains dengan fizik. Okey. So berapa lama dah Cikgu mengajar? Dah berapa tahun? Hampir 25 tahun. Oh, 25 tahun. So apakah kriteria untuk menjadi anak murid kegemaran Cikgu? Saya yang penting pelajar ni dia fokus dalam pembelajaran lah, dan jaga siasah diri. Yang penting seorang pelajar ni altitude kena bagus lah, ya. Bila kita ada altitude yang bagus, untuk cikgu ni keberkatan dalam pembelajaran. Bila kita ada keberkatan dalam pembelajaran, jadi sangat mudah untuk kita fokus, sama ada di dalam kelas ataupun di mana saja kita belajar. Itu sahaja. Okay, so nasihat yang cikgu nak bagi dekat para pelajar yang cikgu ajar? Nasihat, kita bukan study hard, study smart, tapi dalam masa yang sama, you have to believe yourself, jaga attitude. Itu saja. Okay, thank you cikgu. Salam. Bersama dengan saya, Puan Mazna. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Okay, so Puan mengajar subjek apa di sekolah ini? Cikgu mengajar subjek geografi tingkatan 3. Okey, so sudah berapa lama cikgu mengajar? In total, sudah berapa lama? Okey, cikgu dah mengajar di SMK Kepong dalam setahun setengah, dan sepanjang perkhidmatan cikgu telah mengajar selama 27 tahun. Wah, 27 tahun. So, apakah nasihat Puan untuk semua cikgu di sekolah ini? Nasihat cikgu untuk semua cikgu di sekolah ini, bekerjalah dengan seikhlas hati untuk kecemerlangan murid di sekolah, terutamanya SMK Kepong, dan untuk kita bekerja dengan gembira dan juga tenang, ikhlas, tenang, gembira. Okay. So lastly, apakah nasihat Puan yang Puan boleh beri untuk murid-murid di sekolah ini? Okey, nasihat cikgu untuk murid-murid SMK Kepong. Okey, yang pertama, adab perlu jagalah, disiplin, adab, untuk belajarlah bersungguh-sungguh, hormati guru. Okey, untuk akademik, asasiah dan co-curriculum perlulah seiringlah untuk kecemerlangan. Let's ask that teacher. Hello teacher, can we interview you for a while? Yeah, sure. Okay, so can you introduce yourself and what subject do you teach? Okay. My name is Cikgu Farhana. I teach maths, physics and PJPK. So how long have you been teaching? In this school, this will be my 4th year of teacher. Yeah. Okay, so is there any requirements to be your favorite student? No, I don't have a favorite. Okay, so can we get an advice from you for the students in your class you teach out there? As in advice for them in school, learning now? Okay. I think because I teach maths and physics, most of the time the student will feel like overwhelmed being in the class. Okay, I'm sure you know, right? Because you are in the class also. But I think that everything goes with time. So the first time you learn, it might be very hard, very difficult, but give it time, you will be better at it. Yeah, that's my advice. Okay, so thank you teacher for your time. So, thank you.
Hi, teacher Naima. Can I ask you a few questions? Sure. So, what class do you teach and what subject do you teach? Okay, for now, I'm teaching 3 classes for biology and 2 classes for science, SPM. So, can you state the class? Gamma, Delta, Delta, Zamrud and Intan. Wow. So, what do you like? What class do you like the most? Actually. OMG, that's so tricky. Can we keep it for my own? Okay, sure. Okay. So, is there any requirements to be your favorite students? Actually, all students, all of them are my favorites one. Okay, there's no such thing like favorites or something like no. All, still, I love you all. Oh, so sweet. So, is there any advices for the students in your class out there? Just be you. Be your own kind of beauty. Be the best version of you. Just be you. Alright, okay. Thank you, teacher.